Ama Hills Sadigango Jummo guno idu je recent ekkan ghotona oi jeyegoi, senne dor gore para ghotona do e ageyo onek oi jeyegoi. Judi ekkan permanent solution no thogele, dega jatte bobissottan do ittun bej poristiti boyaboh oi jebogoi. Ecche pajjon hille 10 jon guri ama jado songkya homi jadondoi. Ekke dega jatte do ama jat ekdin dongso oi lupto oi jebogoi, yanye ghotona continue oi thele, particularly CHT idu. Ekke balokkani question monot ejalloi. Mone gorong toma monodo enne question eje mui. Yanye guri hoidin song hosto duk pei pei pora dora hei hei CHT-t bajibak, hono hissu freedom nei guri. He ekke CHT gan Bharodo bidire somebar somoy icche. CHT gan Indiat borele hi step, road map age, aro hi challenges face gora puribo, siyeni ei video bo through-ndi janibar sebong. Aro video bot ei question ani picchendi diplomatic, political, aro history context hi age, siyeniyo janibar sebong. India foreign policy hi hoi, Sikkiman hene India integrated part oye, Crimea re Russia hene capture gocche. Ei video bo tumi puro sele hobor peba whether Chittagong Hill Tract kan Bharodo bidire bore paribo na no paribo. Bej deri no gurinei ejo suruttun dhuri suru guri. CHT gan je age, sen CHT gan amar Bharodo ijebe dabi se, ami sen amar Bharodo ontorbhukto odo. पाकिस्तान दो टुकड़े में टूटा है, ज्यादा समय नहीं लगेगा जब बांग्लादेश भी दो टुकड़े में टूट जाएगा। Bego first history background se Chittagong Hill Tract kanot. Suru guribar age bego first picchendi history je Chittagong Hill Tract kan do Indian subcontinent-ot elo British rule-o somoyot. Jokke India Pakistan partition oye 1947-ot, sokke CHT gan East Pakistan ekke Bangladeshot pucchegoi. Partition obar agendiyo ama Changma jatto Indiare support gocchon. India gan independent oyede flag pocchon hosting gocchon. Hintu porendi hobor peyonde hi Chittagong Hill Tract kan East Pakistanot pucchegoi. Settun dhuri ama Changmagunor India loge thebar sobon dokke guri thei jeyegoi. CHT gan Bharodo bidire borana hene sombhob age? Onek bojorottun dhuri CHT indigenous manuchchune hosto face gotton. Janye illegal Bengali settler-une tara jobordosti enei jaga madi hari lodon, ghor puri fele didon, mone hole manuchchunore pidodon. Bangalune sadonde hi indigenous manuchchunore direct lupto gorana, se dhoronor guri tara onek attempt-o gotton. Ei problem-ani face gurinei onek indigenous aro minority manuchchun Bangladesh irinei India sorono luyondi. CHT gan potential age integration guribar India loge, karon India gan minority manuchchunore bajibatte equally right de. Road map aro tinno step ami ibot discuss guribong, CHT gan India bidire hene ebo. Number one, India gano bidire somebatte sele bego first CHT bidire jidukkun indigenous manuj agon, jiyanye Chakma, Marma, Tibire, aro onek. Bekkunottun song onei egottor onei ikko platformot eja puribo, ikko ro onei jogar para puribo, aro strong leadership lagibo. Janye ama Chakma raja rani, tara do duojone famous human right activist. Tara duojone dangor role play guri paribak. Manuchchunore ikko platformot anode aro bekkunore ekjut gotte. Judi song ole, unity ole, sekke tara movement start guri paribak. Bile ami Bharodo loge sumibar sei gurinei, Bangladejo loge ami thebar no sei gurinei. Aro siyot tara indigenous right-ani tuli dhuri paribak, jene goda songsaro pittimi manuchchune aware on para. Aro indigenous community gun tara hi challenges, hi problem face gotton, siyeni tara tuli dhuri paribak, je right-ani age, ei se right-anitte ekjut onei jogar pari paribak. Number two, ibot India dangor role play guri paribo, judi CHT gan Bharodo bidire anibatte sele. Indian government-e formally negotiation guri paribo Bangladesh government-o. India gane ibot highlight guri paribo je human right violation or je human right abuse or Chittagong Hill Tract-anot Bangaluno darai siyeni. Indian government-e aro framework propose guri paribo region autonomy aro potential integration-otte. Iyan ole Bangladeshot ibe ekko sensitive aro burning issue obo. Ei karone territorial change-otte Bangladesh government-e onek birud guribo. Jodi ba India support gorle definitely possible age. Number 3, ei road map-o dangor component obode olode international support pana. Internationally support no pele easy no obo CHT gan Bangladesh-ottun free obar. CHT indigenous leader-unottun United Nation doi aro global organization doi involve onei continue ham gora puribo. United Nation aro global organization-e judi milinei diplomatic ham gurinei success ole sekke possible age CHT gan India part obar. Ibot ami ekku sebonge hi obstacle face gora jabo, hi hosto face gora jabo, judi Bangladesh-ottun CHT gan free obatte sele, India bidire ebatte sele. Bego first-e olode Bangladesh-o challenge obo. Bangladesh-e honodin no sebode hi CHT gan easily guri ta adottun nigili jeballo. Bangladesh-e always birud guribo. Number 2 olode geopolitical pressure. CHT gan Bharoto bidire ele sekke China-yo te interfere guribo. Aro Bangladesh-oi loge milinei tara ham guribak. Hittey China olode te siyeni togai, aro China olode te strategic interest oi Bangladeshot. Regional instability-ttei Bangladesh olode major power attract guribar sebo. Se karone India diplomatic relation sej oi pare. Number 3 olode internal conflicts. CHT bidire illegal settler-uneyo tara olor guri no thebak. Ene bade Bangladesh sorkare tarare support aro help gore, army-un tara picche picchendi te de, aro sittun bej oi jebakkoi. Ei support-tani pei ai hingse aro osanti onek oi jebogoi. Sene international support lagibo, especially India support aro United Nation-o support lagibo. Judiba international support pele sekke je sittur poristiti boyobo no obo. Ibot ami diyan example sebonge Sikkim-an aro Crimea-gan hene integrated oye. 1975-ot Sikkim-an Bharotto integrated oye. Sikkim-an olode raja sasono dej elo, King Palden Thondup Namgyalo under-e. Hintu 1975-ot manuchchune ekjut onei, ekro onei, bekkune unity onei Bharotanore vote don. Sikkim-an olode ekkan peaceful integrated oye manuchchuno consent-e. Number 2, 2014-ot Russia-gan Crimea-re kobja gocche. Ibot bahut complex aro controversial process dega jiye. Crimea-gane olode Ukraine-o part elo. Majority manuchchun olode Russia under-e vote don, Russia under-e jogar pajjon. Te Russia kobja gocche. Hintu ei step-o Russia lonei international community-e condemn gocche. Karon Ukraine-o sovereignty violation gorode dega jiye. CHT-ganot bej guri dol obode olode Bharoto support pana, aro bej guri focus gora puribode olode democratic aro internationally recognized process-o through-di jene ham gorana. India foreign policy onusare India-yo te territorial sovereignty respect gore. Judiba internationally support pele India-reyo pressure diye puribo, judiba iyanye ole India help guri pare Chittagong Hill Tract-an India part banade. CHT-gano future-an je CHT indigenous manuchchuno idu, world Chakma community idu, Chakma intellectual aro leader-uno adot de thebo. Judi bekkun songune ekjoda onei ham gorle process hard oi pare, hintu impossible-o noi. Karon ekkan dej ekkan jaga pade song gurinei fight gora pore. Honodin ekkan jaga ekkan dej easily guri no pai. Senotte bobissote santi guri thebatte, nijo jat ridi sudum bajebatte ikke amar fight gorai puribo. No ole poristiti aro ittun bej danger oi jebogoi. Toma onusare hi step aro challenges face gora puribo CHT gan judi Bharoto bidire borele, siyen tumi more comment section-ot jani pariba. Video bo dol pele like, comment, share aro channel hamakkai subscribe goccho, jene nuo video dalongo bego alutte po para. Lastly hombe juju aro bekkunore patturu turu.